28 дней прошло с тех пор, как начались эти работы. За это время рабочие успели снести старые постройки и уже поднимают стены. Специалисты хоть и спешат, но самая главная их задача – это сделать все качественно. За качеством следит и Рамзан Кадыров. Глава республики побывал на месте масштабных строительных работ на 35-м и 56-м участках. Еще вчера здесь стояли старые дома, к тому же их безопасность оставляла желать лучшего. Но теперь начались непосредственно строительные работы. Строители возводят более 20 двухэтажных коттеджей и 42 частных дома. Кроме этого, появятся и другие объекты. Кадыров призвал бережнее относиться к окружающей растительности, а также способствовать оформлению документов для местных жителей. وخلق وين ويبر يرسيدو وفتح عضيدو ده هو ويقوم خلق ده أحلى شنو ما كيتش بيش تابش خذ بيش Diçler de diz. Aha desk position bir gol yapmış. Полностью шеф-карта del нового, он еще даю его. Просто до группы техники он дает бахар. Эсти отдал свой бетон себе отдал. شيء ماشي. أصلاً أبي سندنا يشعل أوردر شيء تأخذ توصل على خميلي هو قدر كيه توي بورتو كيه نزكون ندو أهيل بروتشينسيني عش بوتين وردولو دوش شيء زافر ملاتش شيء لاش يتين وش يادو شو أفر ملاتش وهو كان بولنس شيء خيل موديل زكونس أنا سيرة ده هذا شو إذا السلام عليكم وديش تبغى عبيدش الحمد لله خلاص تمام يلا ديك ما دوت لا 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 رمضان داير غربوس ليس عشان دواشة داير بشكر ده داير يعني قبل يورت سرخ ما سرخ يا داير صان داير يا شو أستاذ رئيس الله والله شو الدوق تون تدي المدرسة إيش تكون ده قاعد يوج جازي تاع كول شيء أسود بالله قلت له داير رئيس الله داير خوي دون غلط دوش دون بس ده بوش ديك نابو تون داير دون داير شيء دون داير لا أنا داير ده دوق ده دون وش تشاسن ده ما أدري وش تشاسن ده مو وين أتى وش تشاسن بتقول سنة أتى وش تشاسن يعيو وديها غير ذات البيش يو إيش بتاعنا بيش تريد عن واقع نوع هو أول هو نقوى كويش تا واحد نوتشن برا فوقع إيتينو دو بدرد واقع إيش حوسه أوش واقع نيس يولو الوجهس كاتور فوق خواش دي خواش إيش واحد عنده وجهس كشا وش تصير وش ده عين بالوجهس كشا هو بشيء عند وين يشتغل هذا صوت واتس قدرات توزين وواقع وجهس كشا هي يوشي так иш зим дом тут ё чугу буда да иш та خذ يا ابو يوم ها ديتشتر السلام عليكم دارت болдо. Днями ранее завершился первый этап реконструкции. Провели большой субботник, очистили территорию и снесли ветхие постройки. Рамзан Кадыров посетил каждую строительную площадку и слушал доклад о том, что уже сделано и что еще предстоит от мэра Грозного Ибрагима Закриева. Глава республики пообщался с рабочими и с местными жителями. Все они рады преобразованиям. ما خذ يشتش ما ذكر لا تبغى له ما ذكر مش عايشه А это кадры встречи мэра города Грозного Ибрагима Закриева с жителями 35-го и 56-го участков. Она состоялась днем. Здесь обсудили вопросы, касающиеся реконструкции домов в ходе благоустройства территорий. Было заявлено, что взамен старых снесенных построек появятся новые здания. Еще одна важная тема встречи – отсутствие необходимых документов. Проверка выявила, что из более чем 300 домовладений только у мизерного числа есть все необходимые бумаги. Власти идут навстречу и просят оформить все необходимое по закону. قايل أوردر شيء بوماش شمشوا عي بوماش صعب وبشيء هو زكون علور بوماش كايات شوي لا شو لاتش شو عاش دولمتش شو عاش بقطع إتون شيء تصير تيجي شيء كل ما ديزر كي غتيش يوقان عرم شو يو عيد له خاطر ما دايش يجي شو لات داتر عيد لا دولو ديري دوشو إيش قال يشتغل يتعني Один этап тут же сменяется другим, без пауз и задержек. На площадке работают сотни специалистов. Работа идет круглые сутки. Весь процесс должен завершиться до 5 октября, а это некогда окраина столицы станет ухоженной и комфортной для жизни частью возрожденного Грозного. Ислам Хадизов, Магомед Сулейманов, Юсуп Успанов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.